Það er nú að það er að taka tvíhöða kreppur með smá snúning. Ég tek hendunar til skiptis. Ég sný hérna upp. Ég reyni að halda upp hann að gera kjörum. Þannig að þeir séu korki að fara aftur mér fram. Þannig að þeir séu bara hérna sínu stað. Ég kreppi vel upp og slaka niður. Leifi lóðanum að mætast á miðri leið.